Разважлівая гутарка на мове мастацтва, прычым не толькі пра стылістыку. Пра цяжкі час і людзей, якія намагаліся асэнсаваць сябе. Выстава прысвечана спадчыне Брэста першай трэці XX стагоддзя, у прыватнасці канструктывізму ў архітэктуры. Нельзя сказать, что это унылый стиль или очень суровый стиль. Ведь он, в общем-то, нам близок, этот стиль, по функциональным домикам еще прошлых лет наших бабушек. Очень функциональная архитектура у наших предков деревянного зодчества. Усе работы створаны падчас гарадскога пленэру, які па традыцыі прайшоў летам, але на гэты раз у новым фармаце, дыстанцыйна. Планы падкарэктавала неспрыяльная эпідабстаноўка. Пленэр аб'яднаў больш за 20 калег па пэндзлю. Алена Кандрашук на выставе прадставіла твор пад назвай «Дом Браніслава Галацкага». Ходила по нашим улочкам Бреста и выбирала здание, которое мне понравится. Как раз в то время было чудесное освещение, и красиво освещалось это здание. Оно мне сразу очень приглянулось, и я решила его написать. 27 работ, прадстаўленых на выставе, прамое пацверджанне таго, што забудовы ў стылі канструктывізму гарманічна ўпісаліся ў архітэктурны ансамбль горада над Бугам. Она для нас важна, потому что она дает нам возможность показать не только, как мы умеем рисовать и как мы умеем отличать там оттенки тона, цвета или размерные какие-то пропорциональные оттенки. Искусство – это способность не только отличать оттенки, искусство – это способность оттенки смыслов понимать. Выстава «Канструктыўная размова» працягнецца да 20 снежня. Юлія Краўчук, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».